Vuyani Pungulo, the Beast, former IBF, former IBO champion, and the sport ambassador at Buffalo City. Davido Kandangamdini uswelekile and majority abantu bakhalazela especially abasen ba interview loba bebengayazi kwa ubukhona and ifamily nayo ibikhalazela loba abantu beboxing ababonakale wena uve nini lento kanhlanhla lo mcimbi walomfana uNhlanhla uve mna ngosike ngibone group yabona apha ensukwini yabo endothukile nami yabona kanti ubona ukuthuka kwami ndiye ndafuna uqonda ukhona one of abafana abaqhubuzela le memorial service yakhe uJabu yabona bamba ndathetha naye ndakhe ndabuza kuba kwenzeka hayi wachaza kuJabu kulapho ngizofumana kakhulu into yobana lo mfana uyakaphila uyabona so khange ndimazi mna ndimgqibele eboxa lo mfana kodwa ndanayo into emandizuba ukhona manje umfana walapha oyekade umfana oyekade good kakhulu ebe good umfana kanti nami ndikhe ndathi kwindawo benditrena kuyo uSimphiwe Bhentsheka ezawulwela i-WBA champion bafika phaa behamba no-Andy Destiny uyabona inguye lo mfana kuthiwa uLuzu uSiko kanti uba ndathi khandigqiba osebenze naye kwi-Perth wathi mibra kanjani ngaske mani yes khange ndiyazi into yobana kanti ulolu hlobo kwi-Perth yabo wathi ngaske ndisebenze nawo kokona sagqibela nangolo hlobo ndathi hayi ke mna ke ndikhona ndoda kwaloku mna ngoku amafe nawo sendiwakhuphele kuni because iBayton ngoku siyinikezela kuni yabo ndamgqibela ngoko ke lo mfana lona yabo so ndibe newari kakhulu kanti iBayton yakhe yabona wathe loss yabona boxer who was supposed to be a world champion yabo asenze proud apha ekhayeni but ke ukufa kwafika uyabona silapha namhlanje ku-memorial service ake sothukile uyabona but ke kumele kube njalo uba ubomi buhamba ngolo hlobo Welcome Nature Gama Balaleya Bengangibridge Kale Mtazane kwazonke former world champion, former professional boxer sebuye nakuyi boxing Jamaweli uve nini lento kanhlanhla akudalanga kakhulu isitronga sivakela I think sometime last week yes into yokusweleka kwakhe late last week yes yothusa kakhulu lento leyo and wabe umgqibele nini wena kulithutyana ukuvela kwami kulithutyana kakhulu majority abantu the reason why ndibuza leyo into the reason why ndibuza leyo into Tamaweli majority abantu bathi bayoyithukile kwalento uba abekhe wagula ya understand khange bayive kwayonke loo nto leyo ngingomnye wabo kuba yabedlula because ndiyazi intwana eziphethe kakuhle ndiyazi intwana eclean engekho yonke loo nto leyo as a sport ambassador Mkhuluwa you've got abantwana uNhlanhla Ngamlweni ulidlalile indaba elandela i-role yakhe emanqindini wasithatha isports saseDuncan Village wasithatha isports sase-Buffalo City wasibeka somewhere and now any message to the upcoming kids ezilapha eBuffalo City ezisemanqindini it's fun uba ungibuza lento leyo because as ndimenye uba mandiyithethe also apha ngalento lentwana and iyintwana bendikhe ndayitrayina not for a long time but ke ndibe nayo opportunity ukuthi ndisebenze nayo kunye nosigqibo and you know ngibuza into ebendizama ukuyicacisa apha ngaphakathi as in you know sometimes environment esikhulela kuyo iba iyasibeka at a detriment more especially kumuntu one vision kumuntu onephupha because of the surroundings
uthi lo muntu ebephila clean ebe ngumuntu straight and bad njengoba besitsho because kubekho la influence lapha ekuhlaleni. kweza zinto Yeah. ezirongo enye ibingazi kuye but unfortunately ifike kuye. Yeah. That's the unfortunate part of it. Number 2 is we still have a lot singabanye nabanye as managers, as trainers, to learn how to mold a kid, how to groom Elona Gama, Yeah. a young boxer who has talent to be somebody. Yeah. You know, there's still a lot. I can tell you right now, I was going to make an example. Galentwana Mayweather Jalentwana Incinci. Ayithathe Incinci nayo. David Henry. No. The other one, Lisanda sign. The prospect. Yeah. Uyithathe Incinci lantwana. Yeah. And wayithatha wayisondeza kuye. Look at what is happening right now. Kwi-early stages of career yakhe as a professional. Xa esuswa uzama ukuthi kulaa nto xa umthathe umntana kula environment irongo, yeah, uinveste kuyo. Taking it away from the environment uyaziyukhulele kuyo. Yeah, okay. Yabona, Yeah. put it somewhere Yeah. and focus on it in terms of nurturing it. Yeah. So as ifana ne-diamond xa Yeah. iphuma phaya Yeah. iphuma indaki nayo yonke laa nto leyo ithathwa emgodini isiwe e-phase 3 iyosetyenziswa oomatshini abazetyumbona into ephumayo after yona. Yeah. That's the kind of an example that I'm talking about. Yeah. That we are lacking. Yeah, kwelika. Well, Carl. Yeah, well, this is what I'm saying. Don't mind because you're right there. This is what the message is once I tell here. Yeah. As to he was a raw diamond. Yeah. He did because he didn't train for 2 fights. And as a puncher, umntu wonke waziwayo bemazi apha. But I saw something else that can, if ingajelwa nokupantsha bakhe, ingazisa more out of what you think you know wena. Yeah. And 2, ingamenza ivuleke ingqondo yakhe to know that he's not only confined into knowing ukuthi yena ipantsha, he can do as well this, he can do as well that. Yeah, if my choice. Yeah. So this is where most of us we are lacking. There's still a lot of work, as I've never said, unfortunately, there's still a lot of work is in our part. Country our part from the top, from UPSA down to the bottom. Yeah, well, as coaches, as trainers, yeah, well, there's still a lot. Time will tell, especially Amba, but it's difficult. But you have to go for ABCD. Yeah, but time will tell, man. Khuluwa words of support to ifamily ka Nhlanhla ngathini kubo? It's unfortunate that kwenzeke lento. Ibiyo wish yami. And akombiyazi plan kaNkulunkulu. But we all just have to be strong and believe that he's resting in peace. uNkulunkulu naye kanga abasho benze yonke lonto leyo but kufikelele ixesha lakhe. We just need to accept it.